Merci, Monsieur le Président. Merci, les honorables assesseurs. Monsieur Abdoulaye Diallo. Naam. Monsieur Paul Mansa Guilavogui ici, lors de son interrogatoire, déclarait que le 28 septembre 2009, il n'était pas à Conakry, mais plutôt à Kankan. Monsieur Paul Mansa Guilavogui, o wolno ɗo wo kanko 28 septembre 2009, tawi o alaa ɗo wo kanko nde ñande tawi mo Kankan. Je voudrais savoir, est-ce que dans la journée du 28 septembre 2009, après votre arrestation et déportation au camp Koundara, est-ce que vous avez aperçu Monsieur Paul Mansa Guilavogui au camp Koundara? Ñande 28 septembre 2009, ɓay ɓe nangi on, ɓe naɓi on camp Koundara ɗon, wo si tawi on aynuno Monsieur Paul Mansa Guilavogui? Ah, hari mo ton. Il y était. Merci. Il nous a déclaré ici que Begré et son groupe torturaient les détenus. Est-ce que vous confirmez ça? Kanko o wolani men ɗo wo ko Begré e groupe makko tortireno detiniiɓe ɓen, ko kamɓe waɗeno ɓe lette. Kanko men himo tawa, ɓe fof ɓe tawa. Lui-même, il fait partie. Il faisait partie tous. Ah, lui-même, il faisait partie des gens qui torturaient les détenus. E kanko men har mo tawano waɗooɓe torture. Hari mo tawa. Et il faisait partie. Merci. Il nous a dit qu'on faisait descendre les détenus autour du mât pour les exposer sous le soleil et on leur donnait 50 coups. Est-ce que vous confirmez ça? O inni wo ɓe addeno deteniiɓe ɓen, ɓe tippina ɓe, ɓe adda ɓe ka tour du mât. Hiɗo anndi fenndo ka drapeau on woni ɗon. Ɓe liila ɓe ɗon, wo ɓe piya ɓe coup 50. Ko non woniri. C'est comme ça. C'est effectif, c'était comme ça. Est-ce qu'il faisait partie des gens qui vous exposaient sous le soleil? Ene, hara mo tawano e ɓen ƴette on ɓe lilla on ka naange, kanko mo tawano e ɓen? Himo tawa. Il faisait partie. Est-ce qu'il faisait partie des gens qui vous bastonnaient? Mo tawano e piyo ɓen kadi? Ah, mo tawa. Oui, il fait partie. Est-ce qu'il faisait partie des gens qui vous superposaient à l'étage? Say mo tawno kanko e yimɓe ƴetteno ɓe en dewtindira ka étage ton, mo tawano e ɓen kadi? Ah, mo tawa. Oui, il fait partie. Est-ce qu'il faisait partie des gens qui vous obligeaient à vous battre entre vous? Ene, hara mo tawano innooɓe yo on piiru hakkunde mooɗon kadi, mo tawano e ɓen? Ah, mo tawa e groupe maɓɓe on. Il faisait partie de ce groupe-là aussi. Merci. Je veux savoir, est-ce que pendant ces 3 jours de détention et de torture, je sais que vous avez fait 5 jours, est-ce que Paul Mansa Guilavogui a eu à vous donner une fois de l'eau à boire ou au moins du pain? Wo, ɓay on innuno on waɗuno balɗe 3 lette, maa ɗum balɗe 5. Wo e ɗen balɗe 5 ɗon, est-ce que Paul Mansa okkori on ndiyan maa ɗum kuntu mbireedi bete? O okkoraali men. Il nous a pas donné. Donc cela veut dire qu'il vous a privé à manger et à boire. Ko ɗum non woni o dali on ñaamugol e yarugol. Ah, ñaamugol ngol, ɓay ndiyan hari no ton, ndiyan Bon, hari no ton. Manger, oui, parce qu'il y avait l'eau là-bas quand même. Non, vous avez dit ici que vous avez fait 3 jours sans manger et boire. Ou bien c'est moi qui ai mal entendu? Wo inni ɗo balɗe 3 on ñaamaali, on yaraali, kaa ko min woni faamaali? Non, ko ñaamaali tun. Non, c'est pas manger seulement, pas boire. D'accord. Est-ce qu'il vous donnait de l'eau? Kanko mo jonneno on ndiyan? Ah, ouais. Non. Est-ce que Paul Mansa était violent envers vous? Est-ce que Paul Mansa mo ñaaɗuno e fee mun? E moƴƴa non. Très bien. Très bien. D'accord. Vous avez dit que c'est lui qui vous réveillait la nuit. Quand il vous réveillait, c'était pour faire quoi? A inni ko kanko findini on jemma. So findini on no jemma, ko har waɗugol honɗum? Wonde o piya men, wonde kadi o inna men ɗaanotaako ɗon. O son tampina men tun. Parfois, c'est pour nous bastonner, parfois, c'est dire que non, vous ne dormez pas ici. C'était pour créer des problèmes seulement. D'accord. Est-ce que vous atteigniez 10 personnes ? Hari ɗon yoni yimɓe 10? Ah, meɗen yoni hari. Oui. Vous pouviez faire 20 personnes ? Hari wono 20? Non, gila 15, entre 15 et 20. Ah, de 15 à 20 environ. Vous étiez tous dans une seule salle ? Ko salle gooto wonnoɗon? Ah, ko salle gooto men wonno. Oui. Qu'est-ce qui a fait que vous avez retenu spécialement ces deux noms, Begré et Paul Mansa ? Ko fii honɗun maandituɗon ɗin indeeji ɗiɗi, Begré e Paul Mansa? Alors qu'ils étaient nombreux là-bas. Tawno eɓe ɗuuɗunoo ton. Ah, anndi wano Paul Mansa, ko menen wondunoo nokku gootun. Bon, comme Paul Mansa, on était dans le même lieu, ensemble. Ah, Begré kadi, men anndi ko on ɗon woni commandant, men nanayno ɓe wowla fii makko moƴƴa ton. Bon, Begré, c'est lui le commandant, on attendait, on parlait trop de lui là-bas. Paul Mansa nous a dit ici que Begré était très cruel. Paul Mansa inni ɗoo, wo sintere yurmende hara alaa e so Begré. Vous confirmez ça ? On qirritike ɗun? Ah. Oui. Mais que lui, il était plus cruel que Begré. Vous confirmez ça aussi ? Wo kanko kadi mo ɓurnoo Begré. Kanka de mo ñaaɗunoo. Et lui aussi, il était méchant, hein, il était vraiment hargneux aussi. Alors, pendant ces tortures, est-ce que vous aviez subi des blessures ? Ene, fewndo ka ɓe lettata on ɗon, a heɓuno barme? Ah, ka ɓaawo ga. Oui, ici, au dos. Qui vous a soigné ? Ko hombo ñawndi on? Ah, kotiraaɓe am ɓen. Mes grands frères. D'accord. Qu'est-ce que vous demandez au tribunal par rapport au préjudice que vous avez subi ? Ko honɗun lanndotoɗon tribunal on e ɓaawo bonnereeji ko ɓe waɗi on kon? Ko mi yetta tribunal ngal ɗon ko ɓe juge ɓe, ɓe condamna ɓe. Moi, ce que je vais demander au tribunal, c'est de les juger et de les condamner. D'accord. Je vous remercie, Monsieur le Président. Tafsir. Merci, Monsieur le Président. Merci, Messieurs les assesseurs. Monsieur Ablaye Diallo. Moodi Ablaye Diallo. Naam. Vous avez dit ici, quand vous avez quitté le camp Koundara, vous avez laissé d'autres personnes là-bas. Innuɗaa ɗoo ɓay a iwi camp Koundara, a accuno woɓɓe ton. Ah, mi accuno ton woɓɓe. Oui, j'avais laissé d'autres. Est-ce que quand vous avez quitté là-bas, vous avez finalement compris le sort qui est arrivé à ces personnes que vous avez laissées là-bas ? Ɓay a iwi, an iwuɗaa ɗon, a anndaa ko heɓunoo ɓen ɓe accunoɗaa ɓaawo ton? Non, mi anndaali. Ah, ça, je n'ai pas eu connaissance. Vous, personnellement, c'est grâce à votre frère qui a réussi à communiquer avec le commandant dudit camp pour vous permettre de sortir, non ? Onon tigi tigi ɓanti koto mun on nodduno commandant on, yewtuɓe ko ɗun woni sabu yaltingol on ɗon. Ah, ko ɗun woni sabu. Oui, c'est ce qui a été la cause. C'est ce qui veut dire que tous ceux-là qui n'avaient pas de lien avec le commandant du camp sont restés là-bas. Kala mo saɓaaki e commandant on, haray on ti wona e ɗon ne. Ah, ɓay hay kotan ko goreeɓe an ko arno ton, ɓe ƴetti ɓe, ɓe naadi nder ton, ɓe watti e amen. Ɓay ko ɗun mi innuno kotan hay si o yahaali ton, yo ndaaru so heɓay sooriijo. On ɗon ɗumanno hay so o yahaali ton kanko yo accu mi wona ton. Quand un des amis sont venus là-bas, on les a pris, ils nous ont rejoints là-bas. C'est pour cela que j'ai dit à mes frères, ah, il faut pas venir ici. Si tu connais un militaire, il faut passer par ce dernier. D'accord. Dites-nous, Monsieur Diallo, parmi les différents traitements inhumains et dégradants que vous avez subis, il y a le fait que ces personnes qui vous ont arrêté, ces militaires-là, ont marché sur vous. C'est vrai ça ? Wo ene façonji lette ko heɓuɗon kon. Ay, aybineede fow, goɗɗun ɗun, ɓee sooriiɓe ɓe jawno e hoore mun. Ah, ɓe ƴawno e hoore amen. Oui, ɓe amen ndiyam wulɗam. Ils sont montés sur nous, ils nous ont versé de l'eau chaude. En marchant sur vous, ils avaient enlevé leurs chaussures, les brodequins, ou bien ils étaient sur des repose-pieds, ou bien c'est à pieds nus qu'ils ont marché sur vous ? Fewndo ɓe jawata on, Ɓe ittuno ɗee paɗe, tedda paɗeeji ko ɓe jogii ton, ko innetee bordequin on, kaa ko konfootuuji ɓe wattuno si ɓe jawi hoore mum? Yo, ko bordequinje ɗen ɓe waɗi. C'est avec les bordequins, hein. Ah. Donc, ce qui veut dire que vous avez enregistré beaucoup de blessures au niveau du corps, n'est-ce pas? Ko ɗum woni hare barme buy woni e ɓanndu. Yo, men tampuno moƴƴa. Eh, on a beaucoup souffert.